Ini mengandung harta karun. Ngerti? Oh gitu. Hmm. Kalau gitu lu aja yang bilang. Susah juga ngomong migretan nih. Nih, gini nih. Ini kan lu gue jadiin paranormal nih. Hitam. Hitam semua nih ya. Jadi gua harus mengetahui semua isinya di sini. Bahwa di sini ada harta karun. Oh, harta karun. Lu harus cerita sama orang. Iya, ntar gue cerita. Sama siapa? Siapa yang Alah. Hei, anak. Mau jual tanah saya nih. Oh, kenapa dijual, Kang? Hah? Kenapa dijual? Bini gua mau pulang. Oh, mau pulang kemana? Kanada. Oh, ke Kanada. Waduh. Iya, beneran ini, jangan ketawa lo. Bini gua kan orang Kanada. Wah. Wah, jangan macem-macem. Biarpun rupa saya jelek begini, istri saya cantik. Pasti. Cantik istri saya. Aduh, siapa yang mau beli nih? Ekonomi, ekonomi. Jangan dijualkan, dorong aja. Hah? Weh. Aduh, gimana nih, Bang? Ye, lu tadi. Udah beres. Heeh. Oh, udah beres? Musuhnya udah dapet. Apa? Lu mau berantem kan? Bukan. Iya, musuh ini tanah. Oh iya. Iya kan? Iya kan, saya mau jual tanah. Iya kan? Ditawarin berapa? Kemananya? Lu mau jualnya berapa? Saya kan mau 100 juta. Ini kan 1.500 meter. Per? 1 meter itu 1 juta. Per apa nih? 100 meter per? Persegi. Nah, persegi berapa? Hah? Persegi berapa? Itu kalau matematika. Ya. Panjang kali lebar. Panjang kali lebar. Nah, terus lebaran mana sama muka lu? Kamu. Iya, ini pokoknya udah ada musuhnya. Ya kan? Udah ada yang mau beli. Ada yang mau beli. Pokoknya udah tanah- nawarin berapa tuh? Hah? Nawarnya berapa? Nawarin sih 80. 80? Tapi gue tambahin deh 20. Gue kan temen lo. Pokoknya beres. Ya kan? Iya, yang penting pokoknya saya 100 juta. Ya, ini 100 100 juta. juta. Iya kan? Lo nyelip ke situ. Iya kan? Lewat sini, sini. Iya. Nah, ini kan tanah berkuah. Apa? Berkuah. Berkuah itu apa? Ya kalau banjir kerendam. Oh. Tanah lo. Betul. Makanya lebih baik dijual. Makanya kan istri saya mau pulang. Pulang, bini lo mau pulang. Heeh, lebaran ini. Heeh. Ke mana tadi? Kanada. Kanada. Iya. You can speak English? Oh, yes atuh. Kumaha? Yes. Yes. Ya, terima kasih kalau iya semua. Aduh. Tenang, gue panggil dulu. Iya. Soalnya paranormal juga akan ini nih. Ya, saya mau ambil berkasnya dulu ya. Diam, jangan ngomong mulu. Hah? Diam. Ya. Halo? Halo? Ya. Ya. Iya. Iya, ini penting nih. Gue Oh. manggil paranormal. Oh, iya, iya. Halo? Ya, rumah Jojon. Ya, benar. Ini siapa? Jojon bukan? Hah? Anjingnya. Si Jojon anjing segala suruh ngangkat telepon. Udah panggil Jojon, panggil Jojon. Iya. Nah. Jon, lu kemari. Sini, tanahnya cepot. Yang pinggir jurang situ. Ben, lu kemarin nggak usah naik mobil, naik layangan. Ben, bajunya biasa, hitam-hitam, baju hitam-hitam. Ya, cepat, nggak pakai lama ya. Yo, waalaikumsalam. Oh, Beng, Beng, Beng. Hah? Saya mau ambil berkasnya dulu kan. Lu mau kemana? Ambil berkasnya, sertifikatnya. Oh, lu, tapi balik lagi. Oh, kamu di sini lagi nanti. Iya. Iya kan? Iya. Iya. Jangan lama-lama. Enggak, Soalnya nanti enggak, musuhnya enggak. datang lo kagak ada berkasnya kan? Heeh. Iya nggak? Kan malu saya. Siapanya? Kalau tidak ada berkasnya. Iya, gua juga malu. Sip. Lu dari jauh kayak kuaci hitam-hitam. Sip. Lo suruh gua pakai baju hitam itu ngapain gua? Tenang aja. Ya tenang-tenang lah, gua udah begini ngapain? Daripada lu lo gua suruh nggak pakai baju. Ya kan? Mendingan gua suruh pakai baju. Nggak, maksudnya gua suruh pakai begini-gini apaan maksudnya nih? Bagus nih, kayak ondel-ondel jadinya. Ini ada bisnis. Bisnis apa? Bisnis. Ya bisnis apaan? Ini tanah. Tanah. Ujung sono. No, no, no. Lihat nggak no? No. Iya, sono. Lihat nggak? Mata lu burem sih, no. No. Ujung sono. Iya, ujung sono. Sampai ujung sini. Ujung sini. Sini juga agak sono. Terus diapain? Ya ini mau dijual. Lo bilang ini tanah ada harta karunnya. Kalau gue bilang enggak gimana? Ya lo jangan main sama gue sono pulang. Lo gimana? Ya orang namanya gue nggak tahu. Jadi ini ada harta karunnya. Harta karunnya. Jadi kalau umpamanya orang mau beli bilangin ini tanah bukan tanah sembarangan. Ini mengandung harta karun. Ngerti? Oh gitu. Kalau gitu lu aja yang bilang. Susah juga ngomong migretan nih. Nih gini nih. Ini kan lu gue jadiin paranormal nih. Hitam. Hitam semua nih ya. Jadi gua harus mengetahui semua isinya di sini. Bahwa di sini ada harta karun. Oh, harta karun. Lu harus cerita sama orang. Iya, ntar gue cerita. Sama siapa ya? Siapa yang datang? Halo? Antenanya kali kurang bagus antenanya. Halo? Ah, terang, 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 terang. Halo? Iya, lu cepat ke sini. Sini, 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 sini. Ya, lu cepat sini. Datang aja ke sini. Iya. Nih di belakang gua orang gila. Deh, udah, gua udah telepon. Itu lu yang ngatur tuh duitnya kalau tukang gali-galian. Gua kecil kayaknya perasaan berat di tengah deh. Ini mau digali. Sebentar ya. Lu kan gua telepon. Au, malah mau ngubur anak kucing. Jangan macem-macem, lu kira ini temen gue. Temen lo? Ini anggota FC. Apa itu? Ini woceli tau gak woceli? Sini, sini, gua mau ngomong sama lu sini. Hah? Gua bilang, lu bawa pacul 2, kenapa atu? Lah, abang lihat aja. Yuk, jongkok lu. Tuh, pacul tadi beda nggak? Pas. Lu mirip paculnya girang lu. Sini. Apa, Bang? Jangkrik ketekik dah. Weh, situ bapaknya. Gua bapaknya kali ya. Lu jangan macem-macem, ini yang bayar kita. Oh. Bos. Iya. Awas, awas. Mau diapain? Nggak, ayo udah lu buang air sini. Nih. Jadi gimana, Bang? Gua punya proyek, ya kan? Ini nanti tanah ini lu gali. Bagus. Wah. Ini ada si Harun. Ah, si Harun, Bang. Tadi lu bilang si Harun. Harta karun. Nah. Kakak Rurun. Kampret. Oh, jadi di situ ada harta karun. Arah harta karun. Oh. Dalamnya ini 2000 meter. Sebentar ya. Hilang dong deh. Hah? 2000 meter. Hah? Ya, bang, belum digali aja hilang. Bang, sebentar. Di situ ada harta karun. Iya. Saya panggil anjing pelacak lu. Yang ngendus. Dia bisa. Ini abang ya. Abang aja. Lu ngomong apa sih? Ayo, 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 ayo. Pantes. Sini lu dibayar, ngomong yang jelas. Gua mau ngomong nih. Oke, sini. Ini orangnya. Kalau ngomong yang jelas, jangan repet begitu. Tahu. Ya kan, Bang? Hah? Ya, Bang. Apaan gua aja nggak dengerin? Kecil-kecil nggak boleh nafsu. Berem. Ya kali. Nih Bang, kali Bang. Ya? Ya. Ini kali nih. Iya, kali tuh. Kali, kali, kali. Gua ngomong nih. Ngomong. Iya. Iya bukan. Iya, orang kaya. Nih modelnya nih. Tadi muntah liat lu. Ini modelnya orang kaya nih. Iya, kayaknya kelihatan. Kupingnya bersinar. Halo. Kali. Cari Pak Harun ya? Wah. Capek gua ngomong sama lu nih. Ya. Datang nggak diundang, pulang nggak diantar. Setan sumur ya. Selamat malam, Pak. Malam, malam. Saya pengusaha dari Jakarta. Ah, kebetulan, Kebetulan saya lagi lihat-lihat tanah di sini. Mungkin Bapak tahu ada tanah yang mau dijual, Pak? Ada, iya betul. Lu main jangan kemana-mana, gue ngomong nih. Ada, ini sekitar ini. Oh, iya. Tanah ini mau dijual? Ah, ah. Oh, ini sebelumnya jadi apa, Pak? Dulu ini Kerajaan apa? Apa lah pokoknya. Dulunya ini apa, Pak? Dulu ini bekas kerajaan. Oh. Kerajaan. Maaf, saya kira TK kok ada anak kecil ini ya. Nih pisang lumut di situ sih lagi. Sorry, ini orang Pak. Hah?